Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Hello, mga kasubong, 17 minutos na an nakalabay, alas 4. Ito naton pan-Lunes nga edisyon, Kasugbong ha Kahanginan. Syahan nga adlaw hiton pag-abri han eskwela ha bug-os nga Pilipinas, yana nga adlaw han Hunyo 8. Tigda naman kita nga pinakalasan, partikular na adton aton mga kabugtoan didto naman ha Mindanao, hin makusog nga pagbay-og nga linog, partikular na didto ha Sarangani. 7.8 adton magnitude niya. Tapos, base ini adton pinaka-latest, adton updated nga impormasyon hadton PHIVOLCS. Ngan an nahi-report nga kamakusog hadton inabat nga pagbay-og hadton aton didto, mga kababayan, inabot hin intensity 7. Siring hiton mga taga-PHIVOLCS, basta intensity 7, dangerous na it hiya, makangingirhat. Aabaton na talaga it hiya nga pagbay-og. Kun diin makakapagpabagsak na it hin mga edipisyo, mga building. Kay bisan ngani siring pa hit PAGASA it intensity 6, makusog na man it nga haros ka na diri tumion. Ngani adto naton, mga kasugbong, gobyerno, partikular na naton mga kapatid, civil defense, in kanina pa hira nagkakatimahan ngadto naman ha Sarangani. Ngan lakip adton aton ig-share yana nga afternoon, pan-Lunes nga edisyon na Kasugbong ha Kahanginan. Adin mga pinaka-latest nga pa-update ha aton han PHIVOLCS. Ira na ginkanselar adton ira iginpagawas kanina han aga, kataliwan la hadton makusog nga paglinog didto naman ha Sarangani. Ginkanselar na nira adton tsunami warning. 33 minutos nga nakakalabay nga post hadton PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology. Kita bagyohon kita dinhi ha aton. Yan, bagan resilient na kita hiton bagyo, pero, di ba, ginbay-og naman kita dida han naglabay nga bulan han Mayo, kundi kita nagsasayop, Lunes damat hiya nga adlaw, Kuya Eufem. Ira't hiya, didi ha San Julian, adton epicenter, in talaga bisan kita kahit naka-lipstick, in gin-ano ka pa daw la it manluluspad kita. Dara hiton aton pagkahadlok. Bisan kon importante gayod nga mga earthquake drill, pero ungod na ngani nga nahitatabo, in sugad nga mga pagbay-og, ada talaga iton aton pagkalisang. Aton talaga it inaabat iton aton helplessness. Upan kanina, han pa-info ni Tita Ruth, adto nag-share ha iya, aton talaga natatawag iton Ginoo. Iton aton mga garahom. Sa panahon hin sugad hin nga mga sakuna, labi na iton linog. 21 minutos na nakalabay ha alas 4. Musta iyo, mga kasugbong? Ano yana iton iyo ginkakabisihan? Bisan kita hit bisi-bisihan, mga my friend, di ba? Hiton afternoon, di kay hiton evening, antes kita naislilip, o hiton aton pagmamata hin morning, o di kaya sadto, han uso pa an Angelus. Ay na kita yana magkakatitirok hin alas 6, ada it atubangan it yana nga mag-anyag nga mga telebisyon. Aton igupod hiton aton nga mga pag-ampo, adto naton didto, mga kababayan. Sige, adi aton i-share, unahan nga tanan, adin pinaka-latest. Adto na nga ginpakita adto kanina ni Kuya Eufem. Adin abiso, notice, hadton Department of Science and Technology, partikular na adton usa hadton ira mga buhatan, adton Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kanina han alas 3 han 19, an yana nga kulop. Tapos, in ira ini gin-post dida hadton ira official FB page han PHIVOLCS 38 minutes ago. Adin ira pag-abiso han pagkanselar na hadton ira iginpagawas nga tsunami warning. Kataliwan la hadton nahitabo nga linog alas 7:37 kanina han aga. Dida han hini nga adton ira iginpagawas nga tsunami warning, dara hadton nahitabo nga linog offshore didto han kadagatan han may Sarangani, in nagpagawas sadto an PAGASA hin tsunami warning adto han mga coastal communities sa mga probinsya han Sarangani, Basilan, Davao Occidental, South Cotabato, upod pa an Sultan Kudarat, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga del Sur, ngan Zamboanga Sibugay. Ini in iginmando hadto an kadagmitan nga pag-evacuate dida nasabi nga mga lugar. ha mga oras nga 7:45 AM, ngada naman hadton alas 9:30 kanina han aga. Base adto han kanan PHIVOLCS Sea Level Monitoring Station nga para hadton nga nagkukumpirmar hin tsunami occurrence nga an ginpagtantya han posible nga height didto daw gud ha Kiamba, Sarangani, pagtantya adto han PHIVOLCS, bali hadton ira mga ekipahes in maabot hin 1.48 meters. So, itaas na it kay 1 meter. Sobra it hiya hin 3 ka feet, I think 3.14. Ha Kalamansig, Sultan Kudarat, masibubu an pagtantya han PAGASA, less than a meter. Ngan sugad man ha Maasim, Sarangani, ha City of Zamboanga, City of Mati, ha Davao Oriental, ngan ha siyudad han Tandag, ha Surigao City. Kataliwan hin ira pag-in-extend hadton PHIVOLCS hin 2 ka oras adton ira observation period. Tapos, in may-ada daw gud minor sea level disturbances nga nagpadayon nira nga nahi-record. Tapos, pero ira naobserbaran nga an kahitas-on hini in diri na gud sugad, too small, gudti la para makaginkawsa hin anuman nga danyos. Dara hini nga mga obserbasyon adton PHIVOLCS in ira na ginkanselar adton tsunami warning nga una nira iginpagawas kataliwan la han mahitabo an nasabi nga linog kanina han alas 7:37 didto han may kadagatan han Sarangani. Nasiring pa didi adton PAGASA, in the event of strongly felt aftershock, coastal communities should recognize the natural signs of an impending local tsunami. So, eto ha, an aton didto mga kababayan, padayon la gihap ginpapatagam hiton PAGASA. Kaya basta may ngani sugad hini nga mga makusog nga paglinog, may nahitatabo nga mga aftershock. Salit adton aton didto mga kasugbong, mga kapatid didto hadton coastal communities in hira in ginpapatagam. Kinahanglan nira mahibaroan, ma-recognize iton mga natural signs iton impending local tsunami. So, asya nin it gamit ha aton hin may-ada mga pulong-pulong, pagtaga disaster preparedness didton aton mga komunidad kay man ta ini hiya in upod hin gin-iiristoryahan. Kalakip na dinhi adton, this includes shake, a strong earthquake, drop, the sudden rise or fall of sea water, di ba? It nga tigda nga hinihika iton tubig ha kadagatan, o di kaya nabati kita hin naghahagunos nga sound nga may-ada sugad hin tiragasa nga balud. Kon may-ada daw gud hini, hin nasabi nga mga pangilal-an, in sugad hini nga mga hitabo nga aton maobserbaran in ginsasagda adton aton mga kababayan didto nga mag-evacuate ngadto naman ha mas sigtaas nga lugar. Siring ngani hadto one time, hat nga lininog kita dinhi nga pinakanhi at ha syudad han Borongan, hi DOST Secretary, kuan pa hiya hadto in PHIVOLCS Director, hi Sir Solidum. Siring hadto niya nga dinhi ngani ha aton, in bantaron kita hin o luminog dinhi ha aton. Tapos an surok didto hiton, didto nahitabo ha kalalawdan kay Sandurungan, naatubang kita hiton Philippine Trench, siring pa it nga kuan la it hiya, haros 60 ngada hin 80 kilometros tikang hiton Nayap, adto it didto nagsagmi nahitatabo iton sentro hit mga pagbay-og. Ginsiring pa niya nga magbumay-og na ngani, luminog at nga diri na kita tumion. So, asya na it nga ginsasabi nga intensity 6 nga diri na kita nation. Tapos, it ngat mga aparador, nagkakatutumba na it hiya. In diri naman kita tigda nga mapugwat samtang nalinog, paghudpay, pag-udong hit pag, ano in, pag-shake, pagkabantad naton in ginpapadiretso na la kita niya siring nga kumadto kita hiton higher grounds. Diri na ngani kita kumadto pa hit baybayon nga aton it klawan didto, kun hinihika na ba it tubig, hinihika it nga tubig nga it baybayon, parang nadadara hiya ngadto hit kalalawdan, sugad hin may-ada gidadakui nga tigda nga paghubas. Siring niya nga diretso na la kita magkumadto, mag-evacuate ngadto hiton higtaas nga lugar. Nagpampagud it hiya pag nagsusunami, tikang hit makusog nga linog. In di hiya nagbabaktas nga balud, pero madagmit iton iya hit paggios. Sugad-sugad daw it iya hit jet plane. And iya pa it pahinumdom hin luminog, diri butsid ngan makusog kun taloy, nga iton sunod nga linog, it nga ginsasabi nga masunod aftershock, nga mas maman hinay, danay it mas maman kusog pa. Amo adto an iya iginpahinumdom. Uy, adi hi Lilia Ogen de la Vega, upay kulop, watching from Calamba, Laguna. Uy, kumusta kam dida? Mapaso ba liwat dida iyo? Didi amon Sandurunggan, bisan kon gin-suspenso na liwat adton PAGASA, adton ira pag-share adton pagtaga heat index it banga kamapaso. An level han kamapaso o temperatura nga abaton hiton aton lawas. Ira anay gin-udong kay nasugad an PAGASA nga adi, nasulod na kita hadton tag-uran. Sureness, nanay hin kulop o hin aga, nanay natigda hin pagdalugdog. Pagdadalugdog in bunok naman hiya. So, ingat-ingat kita, mga kapatid. Sachet, ano, adton pa, bisan kon ginkanselar na hadton PHIVOLCS, adton ira iginpagawas nga tsunami warning didto han pira nga mga lugar ha Mindanao. Sugad aton ginsabi kanina, padayon nira nga ginapapahinumdom adton coastal communities o dida adton ginasabi liwat nga mga lugar nga magin mabinantayanon la gihap, magin observant. Adton hin may-ada pa pangilal-an hin may posibilidad nga mahitabo nga tsunami tungod nga hiton mga aftershock. Tikang hadton makusog nga linog nga nagbay-og didto naman ha Sarangani kanina naman han alas 7:37. Ngani dida hadton na-post hadton pira nga mga official FB page iton mga buhatan ni Mano Gobyerno, sugad hadton kanan Civil Defense Philippines, in sa liwat hadton ira pinaka-latest nga update an hour ago nga ira post, may kalabutan la gihap hadton makusog nga linog nga nagbay-og didto naman ha Mindanao. Upod daw gud han ginbeberipikar nga impormasyon adton nahibalita nga 14, nahi-report nga may-ada 14 naton nga mga kabugtoan an naawat han kinabuhi ngan pito adton nawawara nga naada daw gud ha por lo menos one, oh, eto, 10,000 nga mga pamilya adton apektado ha tinamaan nga lugar hini naman nga linog. Nagpapadayon daw gud adton damage assessment ngan coordination hadton mga lokal, regional, ngan mga national agencies para matudlok adton lupgup hadton distroso ngan diretso makapaghatag an gobyerno han ginkikinahanglan nga ayuda ngada hadton mga apektado nga komunidad. Ngani, may-ada liwat pinaka-latest nga post adton Civil Defense PH 35 minutes ago. Adton mga opisyal han gobyerno in-inabot na ha Davao City International Airport han yana nga kulop, 35 minutes ago. Aber pangunahan adton pagresponde hadton impact han magnitude 7 point, hadton epekto han 7.8 magnitude nga earthquake, pagbay-og linog didto naman ha Sarangani. Upod hadton mga opisyal nga inabot didto naman ha Davao International Airport, amo adton Senior Undersecretary hiton DND, Department of National Defense, hi Usec Ireneo Espino, upod pa hi Civil Defense Administrator Undersecretary Harold Cabariros, ngan hi Civil Defense Assistant Secretary Lawrence Mina. May liwat mga opisyal ngan mga representante tikang han magkalain-lain nga mga ahensya han gobyerno, sugad hadton Department of Health, Department of Social Welfare and Development, ngan hadton DepEd, Department of Education. Kanina pa daman in asyadto an pag-abri han klase. Alas 7:37, mahit naton mga patata nga agap iton pagkakadto hiton eskwelahan kay super excited eh. Di ba? Kita kaya, Eupheme, nan mga patata pa kita, excited kita it basta first day of classes. An aton hat mga notebook, mga pinalangga ta at basta bag-o nga entrada han klase, sana waray adto ha ira didto nasamaran, un-awat an kinabuhi. Sa siya, lakip la adton aton mga kapatid han DND, upod pa adton mga representante tikang han magkalain-lain nga ahensya han gobyerno, sugad han Department of Health, yes, frontliners po yan, iton DOH, pagtagapanlawas, and so, Department of Social Welfare and Development, kadi hiton nga mga ayuda nga mga ginkikinahanglan hiton aton mga kababayan didto para mahipadangat hin kadagmitan ngan adton aton mga kasugbo nga Department of Education. Ngan ini hira in kadagmitan nga pag-iristoryahan adton response operations ngada hadton mga apektado nga komunidad. Kataliwan ini, adton nasabi nga mga opisyal in sinaot pa hira hin Black Hawk helicopter ngadto naman ha Sarangani para personal nga ma-assess adton, hibaroan adton sitwasyon didto. Nagpapabilin nga aada ha red alert status o red alert status in gin-isa han DRRM, National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, ha Camp Aguinaldo ha Quezon City, ngan sugad man didto ha OCD ha Soccsksargen Operations. So, an mga lulugar na in Soccsksargen, ito na la, kadi naton ni Mister Google, Soccsksargen. Soccsksargen hira hini adton apektado. Soccsksargen. Iran apektado hini nga didto Region 12. Soccsksargen, pag sinabing Soccsksargen, Region 12 in hiya, administrative region na southern ngan central part hiton Mindanao, dinhi hiton aton siyempre nasod. Upod hini adton South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani ngan General Santos City. Nitabo ano adton linog didto naman ha may kalalawdan han Sarangani. Ano ba adton iya specific nga lokasyon? Kanina in, dida in, binulaga nga impormasyon samtang han aton programa kanina ni Sir Alan Alyanig han alas 7, pasado alas 7 tipag alas 8, ngan usa han natawagan nga reporter didto ha Radyo ng Bayan, Radyo Publiko ha Cagayan de Oro, gisabot intawon nga katahuman paghilat han linog adton iya paghangis nga nag-aabot adton iya pagginhawa. Adton earthquake, o, to 7.8 magnitude, tapos an iya kahiladmon in 33 kilometers. So, 33 kilometers na ngani, 7.8 adton iya magnitude, tapos inabat in intensity 7. Pero may man dumahit mga linog nga mas hilarom pa hiton 33 kilometers. So, adi adton intensity 7, kaya intensity 7 an inabat nga kamakusog han linog hadton aton mga kapatid didto ha syudad han General Santos, City of General Santos, intensity 7, nasiring it PAGASA, adi adton ira, PAGASA adton PHIVOLCS, nga intensity 7 ngani, gin-istorya gin udog ha amon anadi, pero gahinat ni Secretary Solido. Ihin ngani mga ano in, mga flyers, mga info materials, in pag intensity 7, in destructive na talaga it hiya. So, asya it nga pira han aton kinikita nga may didto nanhiruspak nga mga building. Makusog ngan delikado iton pagbay-og hiton tuna nga nagigin kawsa hin hiluag nga ito, hin mga nagigin kawsa hin hibang hin mga estruktura ngan hiluag hiton lupgup hit apektado naton nga mga kababayan nga nagpapanik. Whereas intensity 6, asya in adton inabat didto naman ha, ito naton mga kababayan, dida han Ranila liwat, ano, hadton Sarangani. Didto in hiya hitabo hiton Sarangani. Adton 5.57 degrees north, 124.90 degrees east to 232 kilometers, 4 degrees west hiton Maasim, Sarangani. Na didto hiya adton may kalalawdan han Sarangani, offshore hiya nga linog. Tapos intensity 6 naman ha Palimbang, ha Senator Ninoy Aquino, ha Sultan Kudarat, o talaga Soccsksargen hiya, mga my friend. Pag sinabing intensity 6, nasiring it hi PAGASA, hi PHIVOLCS nga kuan it hiya, makusog. Makusog, tapos intensity 6 in very strong, ngan in asya daman iton tuna in nababantad hiya ngan may-ada nakakahibang daman hiya hiton mga estruktura hin specific location. Pero kon intensity 7, hiluag iton mga lugar nga apektado hiton kahibang hiton mga estruktura ngan hin mas makusog hiya pag intensity 6 iton, intensity 7 iton pagbay-og, pero magin ano pa man talaga in makulba in hiya, mga kapatid. Tapos pag intensity 5, eto, asya na it pag intensity 5, bisan kuno kita hit tuok in hipapagmata kita, tapos it nga mga object, it nga mga butang may naton pinanahanhay in makusog, violent it ira pag-swing. Ngan kon may naton mga tubig, di at mga balde, mga simburyuhan, in nahililipya na it hiya. So, ini nga klase intensity, inabat in didto naman, eto, madin, ha, intensity 5, ha city, Davao City, City of Kidapawan, Carmen, Cotabato, Bagumbayan ngan ha Kalamansig, an President Carino ngan ha Sultan Kudarat, Talag Hiluag han adton lupgup han inabat hini naman nga pagbantad. Partikular na han mga lugar didto naman ha Soccsksargen o ha Region 12. Anay, 44 minutos na nakalabay alas 4, ngadto la anay kita kan Kuya Eufem, may-ada pahinumdom, ngadto la anay kita kan Kuya Eufem Medina kay pahinumdom hin pagmamahal. Sana good news in here. Take it away, Eufem. Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Thank you, Kuya Eufem. Kasi ko Binuangan dinhi ha aton. Damo ito mga ka-AKA, ano, ito na Binuangan. Sa Binuangan, may liwat kita National High School. Kumusta iyo adto naton, mga teacher, mga learners? Dinhi ha aton, labi na iton mga sulod nga mga barangay. Labot na la it Eastern Samar National Comprehensive High School, diri gud nagbubugiok itan mga estudyante. Sugad kanda Ma'am Sherlyn didto, nga ito usa nga klase in may-ada tag 45 nga mga estudyante. Dinhi naman ha aton usa nga elementary school, haros usa nga ka classroom man hin estudyante. Di kanda Ma'am Sherlyn didto it ha Manila, Cainta, Rizal. Salit didto, damo talaga idin kikinahanglan nga mga teacher kay nagpupulay ta ira mga estudyante. Yun, asya it adto ginpapakita nga picture. May kalabutan it han gindumara nga Katitiro Convergence Meeting nga ginpatawag han Department of Education, partikular na hadton Borongan City Schools Division, para hadton Oplan Balik Eskwela. Dida po it hiya hadton Biyernes. Diin nga gin-iristoryahan adton estado na han pangandaman nga giandam na han yana nga adlaw han Lunes. Naka-picture ta la didto an aton mga my friend, mga kapatid, mga kabugtoan didto naman ha Sarangani. Basta sugad ngani hin nga entrada hiton klase, super excited it mga kabataan. Ilabi na, di ba? Kay mag-i-start na iton may-ada naton balon. Yun, adto ginpapakita naman adton pagkarawat naman, ano, adton certificate han commitment, han kakomitido. Adton mga magkalain-lain nga mga ahensya ni Mano Gobyerno, laki pa an ha local government unit, an pribado nga sektor, adton mga non-governmental organization, in ira didto adto iginpaabat adton ira kakomitido hadton pagsuporta han Borongan City Schools Division para ma-assureness nga tuhay, talwas, ngan inspiring, siring pa ni Sir Dondon, iton pagbalik ngan pag-eskwela hiton aton mga learners. May-ada kita 58 nga mga eskwelahan na panpubliko dinhi naman ha syudad han Borongan nga gin-expect in sobra 18,000, 18,300, kulawan naton an aton notes. Basta sugad ito niya. Ugaring, igin-share liwat didto ni Sir Larry. Larry, nag-iiban iton, ano ini, ihap hiton nagpapa-enroll ni Sir Larry Alde iton aton planning officer hit Borongan City Schools Division. Kina nga katuig tikang han, kulawan naton didi adton aton kodigo. Kuan ini hiya, consistent ba adton iya pag-iban adton ihap han mga nagpapa-enroll? Eto, tikang pa han school year 2022 ngada han 2023, ngada naman hadton 2025, 2026. One, two, three, four. Sa upat na nga suyson nga school year nga nag-iiban, nagtitikagutiksi iton mga nagpapa-enroll. Bisan ngani iton aton pinapasyada hadi nga mga daycare center. Yes, ilabi na ha mga sulod nga mga barangay. Kalagudsying na la iton ira mga learners. 18,537. Amo ini adton gin-expect. And then hiya 2025 to 2026. Sana, Sir Dondon, ano, in mas magin mamandamo bisan la talali. Kay ma-translate da mait hin kun damo it learners, syempre, hi DepEd, mag-hire iton hin mga magturutdo. Siya it nga didto ha Metro Manila, masayon it pag-apply kay ginkikinahanglan gud nira iton mga magturutdo. Dara nga nagpupul-ay didto it ira mga estudyante. Uy, nasiring didi hi Jennifer. Hello po, nakikiramay. Oh, yes, sugad, dadto naton pagpaid, nga dadto naton mga kabugtoan, didto naman ha Sarangani nga apektado hadton makusog nga linog, 7.8 magnitude nga linog. Tapos, dida han nasabi nga convergence meeting, gin-acknowledge talaga ni Sir Dondon, lakip na an pagpapasalamat adton iya ngani gindus-ay deep gratitude. Diri la hibabaw nga pagpapasalamat ngada naman hadton mga stakeholders, mga opisyal han gobyerno, mga LGU, tapos sa national government, ngan han ha pribado nga sektor. Ito permanente nga pagbabaton, waray pagkabutlaw nga pagbabaton ngada hiton imbitasyon, panawagan hiton DepEd para magin successful ita Oplan Balik Eskwela o dida hiton pangandaman nga ma-sureness nga tuhay talwas hiton aton mga chikiting ha pag-aabri ngan hiton klase ngan hit masunod pa nga mga adlaw. Ginsabi adto ni Sir Dondon nga, di ba kanina, i-report daw man ni Ate Daisy nga didi ha Eastern Samar Division, sige pa adto na pag-update adton mga nagpapa-enroll. An aton dida mga patata nga wara pa makapag-enroll, kon mag-i-enroll hira yana samtang nagklaklase na, kinahanglan hira in karawton. Bisan pa diri kompleto it mga requirements, kakarawton hira hin temporaryo. Waray ipaapi nga bata, nga learner. Ngan iya daman to gin-acknowledge ni Sir Dondon, kita ano adton sugad aton, iton aton istasyon, DYS Radyo Pilipinas, usa kita hadton surok, hadton ginkikinahanglan nga mga impormasyon hadton aton mga kababayan. Siring pa ni SDS Diaz, partner man ta hiton DepEd adton media para mahipadangat ngadto hiton pinakahigrayo nga lugar, iya pa ginsabi ngadto hiton Barangay Pinanag-an adton mga impormasyon nga dapat mahibaroan hadton aton han mga kag-anak, ilabi na han mga kag-anak, mga guardian, an nagpapalangga hin mga chikiting may kasumpay hita pag-abri hiton klase. Kay kon siring pa adto ni SDS, kay kon may-ada sada nga hibaro, informed iton aton mga kag-anak, may kalabutan hi pangandaman hiton DepEd, ini naman nga pag-abri hiton klase, in nawawara ita ira mga, ano ini, ira mga pagkabaraka ngan nasasalyuan ini hadton ira pagtapod ngan kumpiyansa. Nga sure ni sira nga adton ira mga chikiting in talwas didto naman hita mga eskwelahan. Hita ira pag-aram. Uy, yay, 3 minutos na, 3 minutos na la. Ma-alas 5 na. So, dinhi kita hinay-hinay nga masalibagyo. Tapos, adton mga good news liwat nga aton nahikaw it thanks much nga andaman ngada hadton aton mga kasugbong didi naman ha SP Secretariat, nakalanat na kita, rapit na pa naman mag-adjourned. Mao man, adton ira ika-50 nga regular session, thank you ngada hadton mga staff ni SP Secretary ni Sir Abit. Ngada naman adton pagbulig ha aton nga mga klaruhan kita, ngada naman adton gintratar, tinutukan han amon mga arisgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan, dida han ira nasabi nga sesyon nga pinangunahan ni Kuya Eman, ni City Vice Mayor Emmanuel Chusungco. Sunod na naton pagkareunion dinhi naman ha kasugbong ha kahanginan, ngan hin mga kadugangan pa nga mga good news, tikang naman hadton magkalain-lain nga mga buhatan didi naman ha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, tikang ha PESO, ngan sugad man adto namamampangan na nga pagmalaka-implementar sometime, anytime, yana nga semana, adton fuel subsidy program. Antes kita sumalibagyo, yes, magbabalita anay kita ha news update. Antes kam magkaurisa, magka-reunion nga hira Ate Daisy, dida naman iton Ballroom ng Bayan and More, diri in Morpio, ano, ngan pinamimito pa naman kita hin talali, aton pagpaid hiton ginandam aatubang yana nga kakurian hadton aton mga kababayan didto naman ha Region 12, dara naman han nahitabo nga linog. An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Buboy, ngan syempre kan Engineer Coach Yufem, Ate Supo, magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. May-ada pa kita 1 minuto antes an alas 5 ngan an aton balita may kalabutan ini hadton gindumara nga OBA Interagency Convergence Meeting nga gindumara han Borongan City Schools Division para ma-sureness nga talwas, tuhay adton pag-abre han klase han yana nga adlaw han Hunyo 8. Adi adton aton balita. Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence Meeting gindumara han Department of Education Borongan City Schools Division Office ha pagpiho nga tuhay talwas hadton pagbalik han learners nga maabot hin sobra 18,000 an ihap ha 58 nga public schools ha bug-os nga dibisyon tikang it siyam nga adlaw han klase, Hunyo 8. Ulos han pagpapasalamat ni DepEd Borongan City Schools Division Superintendent SDS Dr. Gorgonio Diaz Jr. ha national government agency, sa lokal nga mga pamunuan ug ha partner organizations ha padayon nga pagsusuporta ha OBA campaigns nga diri la malampuson kundi tinuod nga exemplary. Pahayag ni SDS Diaz, quote, "Taon-taon, hindi kayo nag-atubiling tumugon sa aming panawagan sa walang sawang pangako at commitment kung saan ang ating nakaraang OBA campaigns ay hindi lang naging successful, they were truly exemplary," unquote. Gintagan liwat nga hinduon an importansya han papel han ngatanan nga stakeholders ha pagsiguro nga talwas, tuhay ug inspiring iton pag-abri klase yana nga tuig. Sigon pa ni SDS Diaz, quote, "Education is an ecosystem and you're its vital lifelines," unquote. Samtang hini nga convergence meeting, nagkamay-ada liwat hin press conference kon diin iginplastar han school heads in pira nga concerns. Adton may kalabutan hit Pantawid Pamilyang Pilipino Program na 4Ps, nga unta an unob nga pagproproseso han mga dokumento asay utro igpatuman. An partisipasyon hit 4Ps parent beneficiaries ha aktibidades sa eskwelahan sugad hit bintakasi ngan unta an 4Ps settling coordinators in mismo asay adton makipagkoordinar ha mga opisyal hit eskwelahan ngan iginsuhestyon ha Cope Incorporated Eastern Visayas, usa nga non-governmental organization nga unta ig-upod liwat iton Parent Values Education labot pa han mga programa nga iginpapatuman hini para hit mga batan-on. Iginsayod pa ni DYE Station Manager, Mrs. Ruth Abunda, adton polisiyang igpapatuman hit DepEd an no cellphone during classes nga sumala kan Curriculum Implementation Division Chief Dr. Hazel Medeses, an mobile phones in pwede gamiton para hit instructional purposes, ug ini nga gadget in diri kukumpiskaron, ipipinid anay samtang nagklaklase. Ngan an no homework during weekends in ig-iimplementar ngada han learners nga nagkikinahanglan hin remedial nga pag-aram. Naglalaom hi SDS Diaz nga pagkakaurusa in diri mapapakyas an ginlalauman han Boronganon learners, an talwas, tuhay, nakakadasig nga pag-abri hit klase yana nga school year 2026-2027. Quote, "Naghihintay ang ating mga mag-aaral, Borongan learners, and together we will not fail. Yan ang aking inaasam," unquote, malinaumon nga pahayag ni SDS Diaz. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more